Buenas noches, bienvenidos a mi canal Nandito Tomata. Los saluda el profesor Fernando Rivera Gómez. Que pasen buenas noches, buenos días, buenas tardes. Felicidades quien está cumpliendo años, 5 de octubre del año 2023. Bienvenidos a mi canal Nandito Tomata en YouTube. Bien, tuve un problema del carro, tiene como una semana que andaba mal. Cuando hacía yo cambios a primera, segunda, tercera, todo hacía ruido. Y lo llevé a un buen mecánico hace un rato y lo arregló de acá, del pedal. Dice que estaba chueco y se hundía todo cuando se hacía el encendido y hacía mucho ruido cuando se hacían los cambios. Para segunda hacía ruido feo y también para algún cambio no que quería agarrar. Y gracias a ese señor mecánico tan importante de aquí, de este bonito lugar que pertenece al estado de Puebla, México, América, ahora miren, nada de ruido, quedó al 100% bien. Que pasen buenas noches, felicidades que envían mi video educativo. Y yo pensé que era la caja de velocidades o cambio de clutch y era el pedal. Muchas gracias, los saluda el profesor Fernando Rivera Gómez desde un lugar que pertenece al estado de Puebla, México, América. Felicidades que envían mi video educativo. Feliz día 5 de octubre del año 2023. Felicidades que envían mi video educativo. Ahorita sí, para hacer cambio. Qué bonito. Y se siente bonito la palanca de clutch. Se siente que está fuerte, está levantado y se hundía todo y aún así. Ahorita nada de ruido. Listo para ir al mole de un lugar que se llama Tlaxcala, ya que se acostumbra a hacer la fiesta, si es media semana, cae San Francisco. Fin de semana, domingo, es el gran mole para todas las personas que son de sus amistades, como compadritos, amistades y todo. Gracias a Dios este carro quedó bien y no costó caro para arreglarlo. Yo que pensaba que era una situación muy difícil. Y muchas gracias a aquellas personas que cuando muevan esta palanca para los cambios, se le mete segunda, primera, segunda, tercera, hacía ruido y ahorita sin ningún problema. Sin ningún problema. Primera y segunda, igual, nada de problema. Muchas gracias, felicidades que envía mi video educativo. Es lo que debemos tener cuidado con los autos, con el pedal. Felicidades que envía mi video educativo. Los saluda el profesor Fernando Rivera Gómez desde un bonito lugar que pertenece al estado de Puebla, México, América. Miren, nada de ruido. Los mecánicos son muy importantes. Felicidades a todos los mecánicos de este mundo, ya que nosotros nos preocupamos mucho. Pensamos que es algo tan difícil que no tiene solución, que se trata de gastar de mucho dinero y es muy bonito. Mi cochecito quedó bien, se ve feo por encima, pero por dentro está feliz, está bien, como nuevo. Sí, todo blandito, listo para salir a carretera. Este coche se ve muy feito, pero ahí está el secreto de estar bien para viajar, nada de ruido. Felicidades a todos los que son mecánicos, que Dios les ayude siempre, ya que es increíble lo que ellos conocen. Felicidades mecánicos de todo el mundo, ya que nos necesitamos de los unos a los otros. Nada de ruido. Felicidades, felicidades, buenas noches, buenos días, buenas tardes, ahora y siempre. 5 de octubre del año 2023. Muchas felicidades, gracias. Los saluda el profesor Fernando Rivera Gómez. Muy bien. Un auto ajustado, también que esté afinado, chequeo de mangueras, todo si es posible nuevos, con unos
16,000 pesitos quedan, pero bien. Bien, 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 bien. Nuevamente, felicidades. Es la seguridad arreglar nuestros autos.